السلام عليكم، مرحبا بكم ناس ال JSK. البرت ايبوسي، 23 اوت 2014، 23 اوت 2022. في هذا اليوم سجل البرت ايبوسي اخر هدف له بالوان الكناري وفي ملعب اول نوفمبر. 8 سنوات كاملة تمر اليوم عن رحيله. لن ننساك ابدا يا ايبوسي. like على الفيديو، abonner في القناة، واتركوا لنا تعليق. لن ننساك ابدا يا ايبوسي. لا تشكروني على اهدافي، بل انا من يشكركم على وفائكم. كلمات تخلد. واسمعوا واش كان يقول ايبوسي. دوك نخليكم تسمعوا واش كان يقول ايبوسي. like على الفيديو، abonner في القناة، واتركوا لنا تعليق. على بالي بلي ما نسيتوش هذا اللاعب لانه مد من Nous, on savait que cette équipe venait aujourd'hui pour nous poser beaucoup de problèmes. Et c'est ce qu'on a constaté ce soir. Mais on a été patient. On a su gérer la rencontre. Et bon, voilà. Au finish, on a eu le 12e homme qui nous a poussés. Petit mot, c'est JSK à la finale, comment vous voyez Le plus important, déjà, c'était. Le plus important aujourd'hui, c'était déjà de se qualifier devant une équipe qui nous a posé beaucoup de problèmes. Et ça a été le cas aujourd'hui. Je félicite les supporters qui ont réalisé une très belle ambiance dans les gradins. Et voilà, première année, première finale, c'est exceptionnel.